Be oedd ti'n feddwl o'r ddadl yn y Senedd ddoe? Pa ddadl? Dydy'r Llywodraeth ddim yn mynd i adeiladu'r rheilffordd newydd rhwng Caernarfon a Chaerdydd. Be? Pam? Maen nhw'n deud i bod hi'n rhy ddrud, a bydd gormod o dir amaethyddol yn cael ei golli. O, diar. Ro'n i'n edrych ymlaen at y llinell newydd. Be ddudodd y prif weinidog ta? Mi ddudodd hi bydd na dipyn o oedi rwan. Mae hi'n bosib bydd na draffordd yn lle reilffordd. Ydy pawb yn cytuno? Dim o gwbl. Mi aeth pethau o ddrwg i waith. Mi ymddiswyddodd y gweinidog amaethyddiaeth. Roedd o yn ei ddagre. O, gormod o emosiwn fel arfer. Sgen i ddim diddordeb mewn gwleidyddiaeth byth bynnag. Paid â bod mor ddi a mynedd. Rhaid i ti ddangos diddordeb. Pam? Ti ydy partner y prif weinidog.